السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعاشروهن بالمعروف. الآية. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh, secara khusus ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru bhâdhân ajunan, secara khusus ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kyai Haji Mahrus Mukhtar, sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'zimi. Ajunan sè molja Kyai Haji Muzanni Mukhtar, jhughân sanget abdhina amolja'aghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Nur Khalis Mukhtar, jhughân sanget abdhina hormati. Ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Ghaffar, jhughân bhâdhân kaulâ ngagungngaghi, bân secara khusus Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib, Habib Abdurrahman bin Zain Ba'abud, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ cintai. Ta' kalèp ajunan Kyai Haji Ruji, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kyai Khairul Fata sè kasokan ajemput dân kaulâ ghellâ' dâ' Pasar Kedungdung, tor jhughân dâ' sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru sè hadir. Nyo'on sapora bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi rasa ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu ya'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo, binè' seppo, secara khusus pemangku dhisa setempat beserta jajaran-jajaran dhisaèpon. Sahibud da'wah wa sahibul manzil, ghi ka'dinto keluarga besar Bapak Sayadi, tor jhughân ta' kalèp kedua mempelai antara Al Ustadz Muhammad Taufik sareng rajhi tercintaèpon Ustadzah Siti Zuhriya. Bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin muslimat sè èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, kalabân taufik hidayah maunah sè insyaallah kalabân ridhaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ sareng ajunan kasempatan mangkèn sareng Allah ètakdir alèngghi apolong è ka'dinto dâlem kabâdâ'ân saè, asareng kalabân orèng-orèng saè mongghu Allah. Samoghâ'â kasaèyan ka'dinto bânnè coma è dhunnya bisaos, kaulâ sareng ajunan samoghâ'â mandhâr pagghun dâlem kabâdâ'ân saè, apolong kalabân orèng-orèng saè sampè' ka ajunan Allah, sehingga sadhâjâ sè hadir tercatat sebagai ahli-ahli sowarghâ. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon abhâkta kaulâ ajunan dâri alam petteng èghibâ ka alam tèra', dâri pettengnga bhudhu èghibâ ka tèra'na èlmo, sehingga kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ sareng ajunan bisa abhidhâ'aghi antara sè hak bân sè batil, antara saè bân sè ta' saè. Para bapa', para ibu yang dimuliakan Allah, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto pernah menyatakan dalam salah satu hadisnya, beliau menyatakan, bâdâ empa' parkara orèng teporo, kèng hadis adâ' teporona ghi. Bânnè tako' pahèsarè bi' sampèyan dhâggi'. Ada empat perkara, sè ka'dimma empa' parkara ka'dinto mon èkaandi' bi' orèng teporo, Maka nèka kèng nunju'aghi orèng taporo ka'dinto bi' Allah èpasaèya odi' è dhunnya bân èpasaèya odi' è akhèrat, kalabân bhâsa sè lebbi ghâmpang bhâkal èpamaso'a sowarghâ. Mandhâr teppa' dâ' kaulâ ajunan. Amin. Arba'atun man u'tiyahunna faqad u'tiya khairad dunya wal akhirah. Pasèra'a saos manossa sè andi' parkara empa', otabâ bi' Allah èparèngè empa' parkara, maka nèka kèng nunju'aghi kaulâ sareng ajunan bi' Allah èparèngana kabhâghusân dhunnya, bânnè coma è dhunnya bisaos, tapè kabhâghusân ka'dinto èpalanggeng sampè' dâ' ka ajunan Allah. Torè ghi'-ghighi', sè ta' andi', lagghu' dhuli masar, ngobângè ka pasar Kedungdung èngghi. Yang pertama, Rasulullah menyatakan, "Qalban syakira." Pasèra orèng sè bhâkal èparèngana saè odi' è dhunnya, bân pasèra orèng sè bhâkal èparèngana saè odi' è akhèrat? Sè partama, Kanjeng Nabi menyatakan, orèng sè atèna bi' Allah èparèngè atè sè mon èberri'i nè'mat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngako asokkor dâ' ajunanèpon Ghustè. Nèka mangkèn sè bânnya' tadâ', para bapa', para èbhu. Manossa ka'dinto mon kèng abhâsa nè'mat, lerres dhâbuna Allah dâlem Al-Qur'an, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Mon kaulâ sareng ajunan pas kasokan mètong dâ' ka nè'matta Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka makè sampè' kèyamat korang duwâ arè, kaulâ bân sampèyan ta' kèra bisa mètong. Èngghi napa èngghi? Jhâ' dhing kaulâ bân sampèyan mangkèn bisa hadir ka kanto kèng marghâna nè'mat. Manossa nèka nè'mat ta' kèra èghâressa, kacuali nè'mat nèka ampon tadâ'. Nèka ca'èpon Kanjeng Nabi, "As-sihhatu tajun la ya'rifuhu illal mardha." Sehat nèka padâ bân mahkotana rajâ. Kèng manossa nèka ta' kèra bâdâ sadar jhâ' sehat nèka nè'mat. Pasèra sè sadar jhâ' sehat nèka nè'mat? Orèng sè la ta' andi' kasehatan. Orèng mon ghighi ghi' ghenna', ta' aromasa jhâ' ghighi nèka nè'mat. Kèng mon ghighi karè tello', ngakan ko' sapè ta' èdhi', ngakan ko' ajâm ta' bisa, mèkkèrè ko' ajâm ko' sapè, jhâ' rèng ngakan tettel sala tettel ta' èkollè ghighina cekka' ka tettel èngghi. La, mon la ghighi karè tello' nèka pas èghâressa jhâ' lambâ' ghighi ghi' ngodâ sehat nèka nè'mat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi napa èngghi? Kaulâ bân sampèyan ghi' bârâs èberri' katoju'an korsè, èberri' lèncak langsung toju', èpèdun-budun tello' pan toju'â pas èraghâ ghâllu. Ya Allah, dhâddhi bâdâ bengkong dhi-budhi, jâ. Mon ghi' sehat kaulâ bân ajunan ta' kèra èghâressa. Èngghi napa èngghi? La pramèla dâri ka'dinto, biasanya kecenderungan manusia, nè'mat nèka tor kadhâng èokor coma kalabân dhunnya, sehingga aromasa èberri' nè'mat ketika soghi, aromasa ta' andi' nè'mat ketika dhunnya kaulâ bân ajunan ka'dinto. Tadâ' aromasa nè'matta ta' èparèngè Allah. Padahal, aslina soghi bân mèskèn ka'dinto èokor sareng para ulama nèka bânnè dhunnya aslina. Pasèra orèng soghi sè saaslina, bân pasèra orèng sè mèskèn sè saongghuna? Ulama menyatakan, soghi nèka bânnè kèng marghâna orèng nèka dhunnyana bânnya', tapè pasèra orèng sè andi' dhunnya makè sakonè' èsokkori ka Allah, nèka soghi. Dhâddhi, orèng soghi nèka sè aromasa cokop meskipun dhunnyana seddhi', orèng mèskèn nèka orèng sè korang ètto' makè dhunnyana bânnya'. Mangkana bâdâ dhâbu, "Laisal ghina ghinal mal, walakinnal ghina ghinan nafs." Soghi nèka bânnè èokor dâri dhunnya sè èkaandi', tapè tergantung atè sè narèma kaulâ ajunan. Kaulâ bân sampèyan ghi' ta' andi'eng mobil, terro andi' Avanza. Kapan Avanza andi', pola pas marè, bhunten. Nyaman jhâ' andi'â bis mini kadâ', bisa nyalter ka Wali Songo. Bi' Allah pas ètekkanè èberri'in bis mini, pola pas ambu, ta' kèra, pastè mèkkèr, jhâ' andi'â trek nyaman ngangko' bâto bân bâlikker. Bi' Allah pas ètekkanè andi'â trek, pola pas marè, ta' kèra, jhâ' andi'â kapal nyaman mon ka Sorbhâjâ, ta' osa noro' Suramadu. Pokok manossa nèka mon ta' dâgghâ' ètopoè kalabân nabu, ta' kèra marè. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi manossa orèng sè mèskèn nèka orèng sè dhunnyana bânnya' kèng pagghun korang. Orèng sè soghi pasèra? Ta' patè bânnya' dhunnyana kèng aromasa cokop, asokkor ka Allah, ngako jhâ' èparèngè nè'mat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto sè aslina orèng sè bhâkal ngaollè kabhunga'an, orèng sè bhâkal èparèngè bâlessan dâri nè'mat ta' ètambâi bi' Allah, mandhâr teppa' dâ' kaulâ ajunan. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Dan kaulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman pangajiân, para bapa', para èbhu. Aslina orèng nèka èberri'in soghi bân malarat nèka tergantung atè. Padâ aslina. Soghi bân malarat napa bhidhâna? Adâ' bhidhâna. Sè bhidhâ nèka napso bân atè kaulâ bân ajunan. Èngghi napa èngghi? Orèng soghi andi' bherrâs 80 kintal, kaulâ bân sampèyan malarat andi' bherrâs nèng 5 kilo. Tèngghu saarè mon ngakan, abi' bârâmpa sè andi' 80 kintal, pagghun abi' tello pèrèng. Masa' polana soghi abâ' engko' jhâ' soghi, mon ta' tello sak ta' ngakan, ap-sa'ap bânnè orèng, jâ. Mon manossa pagghun tello pèrèng, pasoghi'i manossa nèka. Èngghi napa èngghi? Sè soghi andi' pabrik kalambhi, bânnè karo bânnya' kalambhi. Andi' pabrik, ing, kaulâ bân sampèyan kalambhi andi' nèng pa' settèl. Tèngghu mon èangghuy rè-saarè, èrampè bârâmpa dhing sè soghi? Sèttong. Kaulâ bân sampèyan padâ sèttong makè malarat, Ka'. Sè soghi andi' mobil 18, kaulâ bân sampèyan ta' andi' mobil. Tèngghu bân arè, bhunten, sè soghi nompa' mobil ghân sèttong, kaulâ bân sampèyan padâ nompa' mobil sèttong. Nemmo dimma? Ngampong ka tatangghâ. Jhâ' kan sè pentèng nompa'. Sè soghi andi' 18, pola pas èangghuy èrampè 18. Mala ontongan nga' kaulâ bân sampèyan sè ta' andi' mobil nèka, amodal nèng 5.000 nompa' mobil, ta' osa nyocè, ta' osa mellè bensin, ta' osa mabeccè', ta' osa majâr kreditan. Èngghi napa èngghi? Tennang ta' tennang? Narèma ongghâ majâr nèng 5.000 toron, mobil budhu ta' o-tao. Mala mon ta' kalèro, sossa'an sè andi' mobil, apa polè pas kreditan, sèyang arè sèyang malem ta' ngèdhâ tèdung, Ka', èngghi. Wah, kalowar dhi kanto ka Kadhungdhung ngèbâ mobil kreditan jâ. Kèr-pèkkèran kreditan, para' dâpa'a ka Kadhungdhung pas bâdâ tatangghâna sè malarat adhârât. Dâ' emma, tè? Entara ka Sampang, Cong, ka Barisan. Padâ, tè, mayu noro', noro' ongghâ ongghu. Sè soghi, sè nyetir mobil, salama mèkkèr sè majâr kreditan, mèkkèr sè mellèya bensin marèn. Mon mobil nèka 200.000, Ka', ta' mon sepèda cokop 10.000. Nah, ghi' 200, sè ngampong è budi, ngèdhâ. Sala ngampong ngèdhâ. Marèya sè èbensin èpom bârâ' jhâlân è laonna karo. Kapan dâpa' kalo ngepom, jeddhâr nèko. Pas ngèdhing sè malarat. Apa monyè, Cong? Ebbhâna leddhu', tè. Bârâmpa, Cong, mon ngobâ ebbhân? 12 rè, tè. Arè mon nga' rèya 800. Pas nyambit. Eh, bâdâ arghâna, Cong. Iyâ, karo nolongè majâr. Bâdâ arghâna jiyâ. Mon èsoro majâr 800, nemmo dimma? Èngghi napa èngghi? Pramèla dâri ka'dinto, mangkana ca'èpon ulama aslina è dâlem masalah nè'mat rezeki. Ka'dinto sè langkong saè manossa nèka, bânnè dhunnya sè bânnya', tapè rezeki sè samporna. Mangkana manossa nèka, bhunten, mon dâ-padâ mèlè, makè ghulâ mèlè dhunnya bânnya', rezekina bânnya'. Kèng mon kodhu mèlè sala sèttong, kama ango' dhunnya bânnya' bân rezeki sè bânnya', maka mon kodhu mèlè sala sèttong, kaulâ ajunan mèlè rezeki sè bânnya', makè dhunnya ta' patè bânnya'. Jelas? Bhidhâ, Ka'. Orèng èberri' dhunnya bân èberri' rezeki nèka ta' padâ. Bâdâ orèng nèka bi' Allah èberri' dhunnya, bânnya' dhunnyana, kèng rezeki ta' bisa maso'. Talonna bâllung lokkè', ètemmènè jhâghung lu'-julu' jhâghungnga, kèng sè andi' ghighina ngol-ngol. Kan ta' torassa nèka. Nèka nyamana bânnya' dhunnyana kèng ta' andi' rezeki. Ta' èngghi, Bu'? Padâ, Bu', rèng binè' padâ andi' lakè, lakèna ghântheng. Sala ghântheng soghi, sala soghi konèng ghi' rènjhâng rajâ. Tatangghâ kabbhi èrè kabbhi. Mon kalambhiyân sè lakè', kalambhiyân sottra, sarongnga sarong lamiri. Kèng essèna la yamutu wa la yahya. Lamiri mon sarong, kèng essèna la yamutu wa la apa? Ca'na rèng binè' taporo, dinah mon engko' sarong atlas la atlas, kor la essèna mentas. Ta' karo penting sè tampa' katèngal, bânnè coma sè anyama dhunnya. Rezeki nèka sè palèng ghâmpang, Ka'. Èngghi. Aramè ngalakak, Bu'. Apa cè' ta' santa' tako' angemmè, Bu'? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi ada sebagian orang itu oleh Allah diberi harta, tapi tidak diberi rezeki. Alhamdulillah, rèng taporo kaulâ bân ajunan, rèng Madhurâ nèka tadâ' sè ghi-soghi, Ka', kèng rezekina bi' Allah èpasamporna. Amin, dâ' iyâ, tè. Allah, èwa' du'aaghi cengngeng. Ma' teppa' ka rèng apa dinna' dhiyâ? Berkat èpatadâ'. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ada salah satu tempat di suatu perumahan. Onèng perumahan sampèyan? Makè ta' tao la ongghu lèkas marè, Ka', iyâ. Perumahan nèka tempat khusus orang-orang elit. Bânnè elit ekonomi sulit, bânnè. Orèng-orèng soghi. Ada sebuah perumahan VIP. Sè neng-enneng è perumahan nèka orèng ghi-soghi kabbhi, orèng bat-hebat kabbhi. Sè neng-enneng è dâlem nèka dosen, doktor, profesor, poro ola', poro taonan, poro sèghi, bâgiyân ro-poro la' dhi kabbhi, Ka'. Mobilla, bo. Bânnè kelas mobil kanto mobilla nèka. Fortuner, Pajero, Bu' Jero, Bi' Jero, Alphard. Onèng Alphard, Bu'? Alphard nèka anyar sa M 200, Bu'. Sa M 200 nèka mon kabili cendhul ngambâng taporo, rè. Gajinya tiap bulan ratusan juta, tabungannya di bank miliaran, romana tingkat tello', mobilla Alphard. Wah, ghâjâ' nèka, ghâjina, kèng sayang, Soghi luar biasa, mobil Alphard, pas èberri'i panyakèt komplikasi, parèksa ka dokter, dokter pas ngoca', "Pak, sampèyan kalau berangkat ke kantor jangan naik mobil, jogging, berkah." "Kenapa, Dok?" "Karena kalori sampèyan perlu dibakar. Agar terbakar, maka sampèyan harus berlari, ma' lè apellowan. Kalau sampèyan naik mobil ke kantor, lebbi pakai AC, bahaya. Makana sampèyan nèka jogging, dhâddhi berangkat kantor nèka sampèyan usaha'aghi sambi ka'-berka'an, biar kalorinya terbakar, sampèyan apellowan, molaè lem-malem sanèka jhughân." Ghâjina atosan juta, Ka'. Mobilla Alphard, kèng bân berangkat ka kantor berkah ghi' lagghu bân lem-malem. Èro, è perumahan nèka bâdâ sèttong mosolla, è mosolla nèka bâdâ sèttong ustad atugas dâri pondhuk pesantren, ana' rèng malarat nèka. Nèka tokang adzan è mosolla perumahan, malè ngajhi bâgiyân ana' profesor nè. Sèttong bâkto èyessè', èonjhâng dâri perumahan sabellâ untuk ngessè'è muslimatan, untuk ngessè'è yasinan. Sèttong bâkto bâk semmo jhâu, marè abhâjâng maghrib, co-ngoco ka profesor, "Prof, pola jhâ' ngemponga mobil la lagghu', ghulâ onjhângan semmo jhâu." "Ghâjâ' bân bhunga, Profesor." "Angghuy, Tad, angghuy. Abit mobil ghulâ ta' èangghuy, tako' bhuddhu. Sopirra bhârâng ghibâ, nganggur karo dung-tèdungan ètto' è roma." Ghu' malemma polè dhi jhubârâ' ngoca', "Jhâ' karo matèmor, angghuy, Tad, makè dhi' ghulâ Pajero padâ angghuy, padâ jhârâng èangghuy, yâ, ko'." Sè andi' mobil nèka berangkat ka kantor adhârâ', sè ustad nèka bân arè, Alphard, Fortuner, Pajero, mobil. Taporo pidimma, cè', Ka'? Sè ta' andi' amobilan, sè andi' berkah. Nèka nyamana bâdâ manossa nèka bi' Allah èparèngè dhunnya tapè ta' andi' rejhekkè, bâdâ manossa ka'dinto èberri'in rejhekkè, tapè ta' èparèngè dhunnya. Mon dhâ-padâ mèlè, mèlè sè ka'emma sampèyan? Èngghi, sala soghi rejhekkèna bânnya' sanèka ghi. Nyaman èngghi. Èkollè kabbhi. Mandhâr teppa' dâ' kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Lah, makanya dunia itu bukan ukuran. Dhâddhi nè'mat Allah nèka luar biasa bânnya'. Ta' osa entar ka dhunnya kaulâ bân sampèyan. Bhâdhân kaulâ ajunan nèka nè'mat luar biasa. Allah aparèng duwâ' tèngal, Allah aparèng duwâ' kopèng, Allah aparèng duwâ' èlong. Lobângnga. Nyarèng kanto pahelong nèka koca' nyongsang, nèka bhendher, Ka', sè nyongsang mon adhep ka attas. Karna mon pahelong nèka adhep ka attas, mon ojhân sampèyan nèka bânnè nyarè pajung, nyarè jhânggel. Enjâ' mon oseng buru dâ' emma jiyâ. Nèka bhendher, nèka nè'mat Allah luar biasa. Kèng kaulâ bân sampèyan ta' toman dâpa' ka nèka. Sè èpèkkèr nè'mat nèka dhunnya. Padahal nèka nè'mat luar biasa èparèngè lè'èr. Toman mèkkèr kaulâ bân sampèyan, mon pas kaulâ bân sampèyan nèka lè'èr tadâ'. Bân atolèna ghin bân bhâdhânna, Lè', iyâ apa, Ka'? Ghu ta' robot sè padâ. Coba tèngghu makhluk Allah sè laèn. Bâdâ makhluk Allah nèka bi' Allah lè'èrra lanjhâng sara. Napa? Jerapah. Bâdâ bânnè karo lanjhâng, molaè dicèthak sampè' marè lè'èr kabbhi. Apa? Olar. Dimma bâdâ bângkong olar, jâ? Ta' toman nemmo bettessa olar ghulâ. Iyâ bâdâ hèwan nèka adâ' lè'èrra. Apa? Kata'. Manossa nèka bi' Allah èpasamporna kaulâ bân sampèyan nè'mat sè luar biasa. Èparèngè sehat malem mangkèn, èparèngè bhâdhân sè luar biasa, ta' sakè'. Sè lebbi nè'mat rajâ polè kaulâ ajunan bi' Allah èparèngè omor sè lanjhâng. Bânnya' è bulân Syawal taon bâri' nèka apolong bân kaulâ ajunan, è malem mangkèn ta' apolong. Kaulâ ajunan ghi' odi', ghi' nyapo' ka bulân Ramadan. Amin, Allahumma. Nèka nè'mat luar biasa, Ka'. Anapa sabâb? Dân kaulâ serrèng ngabâlâ, orèng nyapo' ka Ramadan nèka bân ta' nyapo' nèka ta' padâ, Ka'. Ramadan ka'dinto ta' osa bahas darusanna, ta' osa bahas tarawina, kèng abahas pasana sèttong. Ramadan nèka kèng apasa saos. Orèng sè apasa è bulân Ramadan nèka bi' Kanjeng Nabi èjamin dusana èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Man shama Ramadanan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Wa fi riwayah, "Wa ma ta'akhkhar." Pasèra orèng taporo sè apasa è bulân Ramadan, imanan, atèna iman, wahtisaban, kèng ngarep ridhona Allah. "Ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Dusa dâri Ramadan taon bâri' ka Ramadan taon mangkèn bi' Allah èsapora. Amin. Wa fi riwayah, bânnè coma taon bâri' ka mangkèn, dâri mangkèn ka sè bhâkal dâteng, makè la ghi' ta' èentarè, makè ghi' ta' èdâpa'è, dusana la èsapora kaadâ'. Amin. Ompama kaulâ ajunan pas andi' takdir sèdhâ è bulân Molod, sèdhâ dâlem kabâdâ'ân ta' ngèbâ dusa. Apa bâdâ sè amin, terro matèya bulân Molod. Maksoddhâ mandhâr matèya ta' ngèbâ dusa. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Nèka Ramadan, laèn ghânjhârân sè laèn. È Ramadan ka'dinto setiap kabhâghusân ètèkel 1000. Kanjeng Nabi adhâbu, "Man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanah." Pasèra orèng sè ngajhi sèttong huruf dâri Al-Qur'an, bi' Allah èberri' kabhâghusân sèttong. "Wal hasanatu bi asyri amtsaliha." Sèttong kabhâghusân ètèkel èpadhâddhi 10. ولا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف، لام حرف، ميم حرف. Sè èkoca' sahurup nèka bânnè alif lam mim, tapè alif sahurup, lam sahurup, mim sahurup. Mon bâdâ orèng ngajhi alif lam mim, ollè ghânjhârân 30 è lowar Ramadan. È Ramadan ètèkel ghân 1000, 30 ètèkel 1000, ollè ghânjhârân 30.000. Mon pas è Ramadan ghulâ ajunan ngajhi Yasin sampè' marè, ollè bârâmpa ghânjhârânna? Bitong dhibi' ka kalkulator. Insyaallah makè kalkulator aleddhu. Èngghi napa èngghi? Kèng sakèng pènterra ulama lambâ', ulama lambâ' nèka mèkkèr, jhâ' sakènga ghulâ bân sampèyan è Ramadan ghânjhârân ètèkel 1000. Pastè mon ghulâ bân ajunan mèkkèr nèka dâ' remma sè ngajhi jhung nya'-bânnya'anna. Ulama lambâ' nèka cerdas, bhuju' kaulâ bân ajunan pènterra lowar biyasa. Polana è Ramadan ka'dinto ngajhi, ghânjhârânna ètèkel 1000 kalè. Akhèrra bânnè jhung-ngejjhungan jhung nya'-bânnya'an ngajhi è Ramadan, tapè dâ' remma carana ngajhi è Ramadan jhung-ngejjhungan jhung dhâr-bhendhârân. Akhèrra bi' ulama lambâ' ngajhi nèka èbâdhi sèttong sè maca 20 orèng nètènè pas ènyamaè darusan. Anapa? Mon la sanèka jelas teppa' sè ngajhi, karna makè ngajhi ollè bânnya' mon ta' teppa', nèka bânnè ollè ghânjhârân tapè èlaknat kalabân Al-Qur'an. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Bânnya' orèng ngajhi Al-Qur'an, wal Qur'anu yal'anu," tapè bi' Qur'an èlaknat. Akhèrra bi' ulama seppo, arè bânnè karo urusan bânnya', urusan teppa'. Dina makè samalem ollè nèng sajjus, sè pentèng ngajhina teppa'. Akhèrra bâdâ darusan, ma'lè sè ngajhi ètemmo jhâ' bhendher. Yâ ghulâ bân sampèyan ompama adarusan pas èsala'aghi kodhu ghellem, meskipun sè nyala'aghi teppa' ka mantona otabâ ka ponakanna. Jhâ' tor kadhâng bulân sè nyala'aghi ponakanna pas ta' endâ'. "وسارعوا إلى مغفرة." Sala. Ajiyâ sè bhendher, "وسارعوا إلى مغفرة." Bo, colong jhâ' karo rè'-kèrè' nyala'aghi rèng towa èko. Engko' jiyâ ghân bâdâ è Madhurâ 8 taon, Cong, makè sèttonga ngajhi lo' toman sala. Yâ mon ngajhi kadhibi' bhendher kabbhi. Kèng mon ngajhi rèng-bhâreng bulân Ramadan èpangghi sè sala sè bhendher. Kèng coma sènga' ghulâ rè'-bhâreng bulân Ramadan nèka, palèman dâri Sumenep, nèka sèttong tempat mangghi rèng adarusan, padahal waktunya jam 2 malam. Ngajhi Ramadan nèka makè la kèng ghânjhârânna bânnya' jhâ' terlalu malem. Anapa? Tako' aganggu ka orèng asarèn. Karna aganggu ka rèng asarèn nèka ca'èpon kètab Bughiyah Al-Mustarsyidin hokomma haram, hokom sè palèng dhâmmang makro. Bânnè ngajhina sè haram, agangguna nèka lho. Artèna, kodhu onèng jhâm, mon la kol 12 bâlâi. Kana', kol 12, kana'. Arapa, Ka'? Kol 12 jiyâ bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'. Kol 12. Ngghi? Bâktona jhârum lanjhâng nompa' jhârum. Dhâddhi mon la kol 12 darusan, makè pa' sannya' ka dâ' remma. Mik attas patè'è, mik bâbâ odi'i. Mon la mik bâbâ odi', Qur'anna tutup. Ongghu nèka. La èganggu bi' rèng ngajhi nèka lho. La sè haram bânnè ngajhina, tasywis, agangguna nèka. Apana polè pas karo èganggu bi' dâ' iyâ rowa. Oh, ibu, bapak, ibu, bapak, ibu. Bâdâ ghi? Yuk kita sahur. Jhâ' kol 12 aur-sahur, sapa sè èjâgâi? Pas sampè' kol 4 ta' ambu sakalè. Sahur, sahur èko. Sè ngoca' jiyâ ta' apasa. Pa orèng ta' èpaghâdhâ tèdung samalem. Bânnè, bânnè kanto, bânnè kanto, kanto adâ', Ka'. Sè bânnya' nèka neng Indonesia, Ka'. Adhu, mon Indonesia kennengnganna nèka. È dimma sè merconna kol 1 malem patang kabbhi arè? Makè ghulâ ka mercon nèka lebur. Kèng coma bâktona orèng ngèdhing. Mon tempona rèng asarèn mercon nèka jhâ' ocol, jhâ' obbhâr. Jhâ' ghulâ dâgâ atanya ka lè'-alè', "Lebur ka apana mercon jiyâ kakè, Lè'?" Mè' pas kol 1 malem ta' tao bâkto dâgâ ngodi'i mercon. Lebur ka monyèna, Ka'. Lè' ca'na ghulâ mè' ta' maso' akal mon mercon lebur ka monyèna. Jhâ' mercon pan marè èsomet, merconna èbuwâng ka lao', orèngnga buru ka dâjâ, kopèngnga ètotop. Bâdâ rèng lebur ka monyèna merconna èbuwâng pas orèngnga buru kopèngnga ètotop. Bi' ghulâ pas èbâlâi, kakè jâ mon lebur ka monyèna bânnè dâ' iyâ carana, Lè'. Mellè mercon jhâ' mellè sè nè'-kènè', mellè sè padâ bân pokang, rè. Kapan marè èsomet jâ jhâ' buwâng, Lè', pas kèdingngaghi, pas khoso' dâ' iyâ. Mon ta' pèttong arè sè èentarè orèng, subhanallah bihamdi, bânnè makè ghulâ lebur ka mercon, sè pentèng bâktona pateppa', èngghi napa èngghi? Anapa? Mon sampè' aganggu. Orèng nèka cem-macem, Ka'. Bâdâ orèng nèka teppa' ka sè bu-lobbu, makè tèdung è bâbâna jidhur ètabbhu pagghun ngèddhâ bâdâ. Èngghi, yâ bâdâ orèng nèka ta' ngèddhâ'ân, ngèdhing sek-kersek bhâi ngèdhing. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi mon pas sampè' bi' marghâna sampèyan sè adarusan ka mik, bâktona lopot. Pas nèka sampè' ta' ngèdhing saor, lebbi sampè' sobbhuna ghi' pas ta' abhâjâng. Kadhi napa ghulâ bân sampèyan? Ta' osa ta' abhâjâng, aslina ta' abhâjâng nèka mangkèn marghâna tèdung, odur aslina èngghi. Kèng coma hokomma sè ghârâ-ghârâ marghâna sampèyan nèka ataswis aghânggu nèka la haram. Bisa ècapo' kèya kaulâ bân panjhennengngan. Pramèla dhâri ka'dinto, Ramadan sudah berlalu, samoghâ taon dâteng mandhâr nyapo'a polè kaulâ bân ajunan. Amin. Sehingga bisa mabeccè' kalakowan-kalakowan, sehingga ibadah kaulâ ajunan sè sakonè' nilaiya mongghu Allah, tapè mon la lèbât è bulân Ramadan, kaulâ ajunan ghânjhârânna dhâddhi bânnya'. Mangkana rèng ko-seppo dhimèn nèka pènterra luar biasa, para bhuju' nèka. Polana bâdâ Lailatul Qadar, sè pasèra orèng asodako è Lailatul Qadar padâ bân asodako 83 taon 4 bulân. Akhèrra setiap tangghâl 21 orèng teporo nèka pas amalemman, nyamana malemman nasè'. Tangghâl 25 amalemman polè, nyamana malemman polotan. Napa malemman nèka? Ngambâ' Lailatul Qadar. Mè' pola sè asodako nèka teppa' ka Lailatul Qadar, polana madhab Imam Syafi'i, Lailatul Qadar ka'dinto palèng èarep tangghâl 21 kabudhi è setiap tangghâl ghânjhil. Tellasan, mangkèn tellasan, lagghu' rèng lambâ' nèka langsung apasa, karna bâdâ hadis, orèng sè apasa è bulân Ramadan, "Wa atba'ahu sittan min Syawal, faka'annama shamat dahr." Mon bâdâ rèng apasa è bulân Ramadan, pas nambâi 6 arè, padâ bân apasa sataon. Akhèrra orèng seppo lambâ' nèka mangkèn tellasan, lagghu' langsung apasa 6 arè. Ollè 7 arè è tangghâl 8 atellasan. Polana ri'-bâri'eng tellasan marè ko' ajâm bân nasè' potè, akhèrra tellasan sè nomer 2, pas atellasan lontong bân topa'. Na'-kana' terros aghâbây story, "Salam lontong bân topa', mandhâr dhâddhi orèng ontong bân teppa'. Bân kalowarga apolong neng-enneng sèpa', binè makè ta' patè raddhin sè pentèng empa'." Akhèrra pas abâdâ'aghi acara, nga' ri'-bâri'eng nèka acara bânnya' acara hol bhuju'. Ètanya'aghi bi' ghulâ, mè' bânnya' entar ka hol, biyasana entar ka Camplong, ngoca', "Jherrâ, arapa?" Entar ka Camplong èkabellâ ra'yat jelata èko. Èngghi napa èngghi? Alhamdulillah. Dhâddhi, mè' atellasan polè, anapa? Polana marè apasa 6 arè pas atellasan. Alhamdulillah, makè la ka compo' atellasan pètto' kabbhi, kèng adâ' sè apasa'a. È compo' ka' monè kan tello ca'-ngoca' tako' èambâ' molèna ghulâ èngghi. Coma jhâ' apasa nèka ta' kodhu apolong. Sè pentèng è bulân Syawal, makè tangghâl 21 ta' napa. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, itu perbuatan kebaikan di bulan Ramadan dilipatgandakan 1000 kali. Sunnah è Ramadan ka'dinto èghânjhâr fardhu. Kaulâ bân ajunan atarawi napa ta' atarawi? Atarawi. Sè atarawi. Yâ, mon sè ta' atarawi kan ta' atarawi, ka' èngghi. Sè atarawi, atarawi, sè ta' atarawi, yâ ta'. Lah, tarawih itu 20 rakaat. Ini mengikuti hadis Sayyidina Umar. Yang delapan mengikuti hadis Sayyidatuna Aisyah. Sè kamma sè bhendher? Bhendher kabbhi, sè ta' bhendher, sè ta' abhâjâng sakalè, ro. Èngghi, jhâ' mangkèn nèka pator kadhâng paèserrang, bhâjâng 20. Sampèyan bhâjâng bârâmpa, Ka'? 20. Noro' sèra? Noro' Sayyidina Umar. Sènga' sala, Ka', ghi' sènga' sè bhendher sè bâllu'. Ta' osa alajâ nèka. Mon bâdâ ghu'-lagghu' adhâbu ka sampèyan, "Tarawih bârâmpa, Ka'?" "Tarawih 20." "Sènga' sè bhendher budiyân bâllu' è akhèrat." Jâwâb, "Tinggal ghulâ tarawih 20. Pola sè bhendher bâllu' nyaman ghulâ ollè soso' 12." Yâ, tèmbhâng atokar. Èngghi napa èngghi? Lah, itu pahalanya fardu. Kèng coma bânnè karo kanto, makè compo' padâ tarawih nèka nyarè sè ghâncang. Mangkana langkong saè mon tarawih nèka, jhâ' bit-abit. Bânnè èropa ghâncang, Ka'. Padâ mang. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Idza umma alaikumun nas falyukhaffif." Mon sampèyan èangka' dhâddhi imam bi' manossa, falyukhaffif, padâ mang. Mon pas sampè' èbâca Mekka'an, "Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin." Ibu di dâng-ngodâna pas ngoca', "Billahi lagghu' ta' abâliyâ kèya èko." Èngghi napa èngghi? Èngghi. Jhâ' cang-ghâncang, yâ jhâ' cang-ghâncang. Bânnè pas tèghâ padâ bânnè HP rowa. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Dhalin. Amin. Enjâ' malaèkat tokang tolès atanya ka sèttong, "Dâ' remma rè kè ètolès rèya?" Malaèkat sèttongnga nyambit, "Tapokaghi ka colo'na marè, jhâ'." Ghâncang ghâllu kalèro. Abit ghâllu nèser ma'mumma, ngghi? Mangkana, "Idza umma alaikumun nas," ketika èangka' dhâddhi imam, "falyukhaffif." Padâ mang, ma'mumma nèka cem-macem. Bâdâ rèng binè' ngandung, bâdâ rèng lakè' ta' ngandung kèng asam urat tèngghi. Èngghi. Èteppa'na kolesterol, darah tinggi, kencing manis, kencing paka', kencing celo', kabbhi bâdâ. Dhâddhi mon ngèmamin, jhâ' terlalu abit, jhâ' pas ngajhât sorat buntengnga'an, ngala' la sorat juz 30-an jhu la pamarè èngghi. Jhâ' rèngan amolaè maghrib pas sè èbâca sorat An-Naml. Bismillahirrahmanirrahim. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. Marè abhâjâng emba pas entar ka imamma. "Cong, sorat apa ghi' buru rowa, Cong?" "An-Naml, Bâ." "Apa artèna jâ, Cong?" "Artèna An-Naml jâ bilis, Bâ." "Oh, bilis, yâ. Dhâggi' Isya maca apa kakè, Cong?" "Isya dhâggi' maca'a Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." Sorat Al-Fil, Bâ. "Apa artèna Al-Fil, Cong?" "Ghâjâ." Ètemmo jâ artèna ghâjâ, emba pas nyarè sandal, pas macèccèng è masjid ka tèmor. "Dâ' emma, Bâ?" "Oh, Isya abhâjâng è bengko bâ'na." "Arapa, Bâ?" "La bilis satengnga jam ghi' buru, Cong. Mon pas ghâjâna èocol, billahi sobbhu ta' kèra marè." Bânnè karo ètaporo makè durjân padâ, ka. Mon pas abit ghâllu, buru ma'mom èngghi napa èngghi? Tarawih ka masjid bârâ', buru ta' pernah. "Arapa, Bâ?" "Imamma mekka' andes masudes, Cong. È tèmor ghâncang, Bâ, ngallè ka masjid tèmor èngghi. Ollè samalem ta' pernah ghi." "Arapa, Bâ?" "Ghâncang ghâllu, na'. Adâ mon terrossaghi colpak tengnga'na, Cong. Ngallè ka masjid dâjâ sampè' tangghâl saghâmi' pas pernah." "La mon dissa mè' pernah, Bâ?" "La dissa cocok, Cong. Salat tarawih ngala' mènnem, na'. Marèna tarawih ghi' èberri'i kolek, Cong." La kaulâ ajunan mon nèkèng Ramadan. Wah, fardhu 20 nèka berrâ', Ka'. Èngghi napa èngghi? Ta' osa fardhu 20, fardhu lèma bâkto saarè samalem kaulâ bân sampèyan akèlèya, èngghi. Sampè' ulama carana dâ' remma kaulâ bân sampèyan ma'lè langsung abhâjâng. Sampè' setiap adzan è man-ka'dimman èpettè' sè nyama sholawat nida. الصلاة والسلام عليك يا بشير الهدى يا رسول الله. Dhâggi' bisa tantar nyeggu sobbhu aja. Dhiyân lè abhâjâng kaadâ' èngghi. Kenapa kok disetel sholawat nida? Ma'lè èngen-angen. Sholawat nida nèka acarèta Isra Mi'raj. Sakèng pentingnga bhâjâng kaulâ ajunan, akhèrra bhâjâng nèka bhunten ta' èpatoro' ka Malaèkat Jibril. Kanjeng Nabi èpanggil secara langsung dengan peristiwa Isra wal, akhèrra peristiwa nèka èpettè' sebelum adzan. Ma'lè kaulâ ajunan ngastètè ka bhâjâng. يا من أسرى بك المهيمن ليلا نلت ما نلت والأنام نيام. Sholawat nèka sè aghâbây nyamana Asy-Syeikh Mahmud Khalil Khusairi. Beliau ini adalah alumni Kairo, pada tahun 60 pernah diundang ke Indonesia. Taon 60, taon 60 nèka bâlâkè' ghulâ bi' bâbinè' ghi' car-pacaran, Ka'. Ghulâ kalahiran taon 90. Dhâddhi ghulâ mangkèn omor 13-an lagi. Èngghi, ghu'-lagghu' rajâ ghulâ. Jhâ' ghellâ' padâ panggil, ceramah agama akan disampaikan oleh Kiai Haji Kholil Yasin. È kemma kana' Kiai Kholil, è kemma pan ghulâ ongghâ bu-kembuk pas ngoca', "Adâ' aslina nè'-kènè'." Jhâ' ghellâ', Bu', yâ no bhânti sur bi' ko' aghâdhâghi, Bu'. Sèttong ghi' ngoca' polè, "Iyâ, sè la nè'-kènè' celleng, èko." Bânnè kèng celleng, kèng sè mau'idhah sè adâ'na Kè Nurholis ghellâ' kè sènggi. Kèng polana Kè Nurholis orèngnga ghântheng, orèng jâng rajâ konèng. Dhâddhi ghulâ pas enga' sè cè' cellengnga pandâ'. Jhâng lakar manossa nèka tergantung dhing-ghândhinganna èngghi. Iyâ, mon fotona è budi dhi' ghulâ sè cè' rajâna. Sè fotona yâ zoom sè è bunda jâ nè'-kènè'an, ghulâ apolong è dâlem sè empa' nèka ternyata jâ-rajâ kabbhi. Ghulâ kapan apolong lèngghi padâ bân 0, 0 koma. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhèrra, Asy-Syeikh Mahmud Khalil Khusairi nèka arekam è Solo oleh Radio RRI Solo. Setelah direkam, sholawat nida nèka akhèrra èghibâ ka Jawa Timur, pas èsetel è Masjid Ampel. Jadi Ampel pertama kali, "Shalatu wassalamu alaik." È Ampel polana mettè' Bhângkalan nindhâ. Dâri Bhângkalan, Sampang nindhâ. Terros Mekkasân, terros Songennep. Akhèrra sampè' mangkèn sabellum adzan èpettè' sholawat nida sè nyama tarhim jâng rèng kanto. È Madhurâ mangkèn saragam tarhim kabbhi, è Ampel laèn mon adzanna bânnè sanèka sè èpettè'. Ghâmpang kabhuju', napso angkoro ing pepaèsè ghâbiyarè dhunnya. Iri lan mèrè, soghi tonggo molo atènè petteng lan nèsto. Artèna? Ta' tao, Ka'. Iyâ, kor la apal kan la ghâjâ, Ka', iyâ. Apa 2 minggu sè ngapallaghi, Bu'? Untuk Sampang, Sampang laèn polè. Mon bulân pasa laèn sè èpettè' sabellum adzan Isya. Asma Allah sè asèpat bellas tor asè. Bâdâ ghi? Kaulâ mojhi kodhu ngangghuy atè sè bersè. Sè marosak pasa bâdâ 10 bârna. Kamaso'an bhârâng dâlem bâng-lobângnga. Kan sanèka kabiyasaan sè bellum adzan Isya. Lah itu kenapa disetel sholawat tarhim dan sejenisnya, ma'lè aromasa bhâjâng nèka penting. Alhamdulillah, è bulân Ramadan kaulâ ajunan kèng sonnat 2 raka'at saos, èkalako bân malem 20 raka'at, persis padâ bân abhâjâng fardhu è lowar Ramadan 20 kalè, mandhâr ètarèma'a. Amin. Oleh karena itu, ini adalah nikmat luar biasa, para bapak, para ibu. Dâpa' ka taon mangkèn, dâpa' ka bulân mangkèn, kaulâ bân ajunan èparèngè omor nèka nikmat sè luar biasa. Ketika èsokkorè kadhi mangkèn hadir ka pangajiân, nèka tamaso' sokkor bil jawarih, sokkor kalabân anggota. Sokkor nèka bâdâ tello' ca'èpon ulama. Bâdâ sokkor nèka bil qalbi, al-i'tiraf ala ni'amillah, ngako ka nè'matta Allah. Nèka sokkor. Sè nomer duwâ' bil lisan, kalabân adhâbu alhamdulillah. Sè nomer tello' bil jawarih, kalabân bhâdhân. Salah satunya èghibâ ka pangajiân kadhi mangkèn. Èparèngè nè'mat sehat, èparèngè nè'mat jembhâr, èparèngè rezeki bânnya', makè dhunnya ta' patè ebbhâ' kaulâ ajunan. Èparèngè omor lanjhâng, sampè' mangkèn kaulâ ajunan lèbât dâri bulân Ramadan. Insyaallah nè'mat nèka ètambâi ketika kaulâ ajunan asokkor. Ketika sokkor bânnè coma è dhunnya, èjhânjhi'in sowarghâ è akhèrat. Ka'dinto sè èsampèyaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Samoghâ kaulâ ajunan mandhâr dhâddhi orèng sè bisa asokkor malolo dâ' nè'matta Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Kan odi' nèka ta' èghâressa kaulâ bân sampèyan, Ka'. Padahal bâdâ sè ajamin lagghu' ghi' odi' kaulâ bân sampèyan. Tadâ', Ka'. Ghi' malem Jum'at dân kaulâ pangajiân. Bâdâ sèttong nèggu pangajiân dân kaulâ. Dâri pangajiân dân kaulâ nèka molè. Dân kaulâ ghi' ta' dâpa' ka compo', tabra'an, matè è tempat. Sanèka omor nèka ta' èpangghi, Ka'. Kèng kaulâ bân sampèyan tinggal, mandhâr bi' Allah ghi' lanjhângnga omor. Amin. Amin, Allahumma. Kaulâ andi' majhâdhi', Ka'. Majhâdhi' mattowa. Asaka' dhimèn. Kèngèng 3 taonan ghân mangkèn. Asaka' pokol 11. Kol 11 pas nyandher ka bhungkana pao. Bâdâ orèng tatangghâ entar ka lèkè. Tatangghâ nèka ajhelling ka majhâdhi' nèka tèdung, nyangghu kèng istirahat, ètorot. Kol 12 molaè dâri lèkè polana pagghun nyandher nyangghu tèdung, èentarè èjâgâi, Ka'. Nyandher ka bhungkana pao, matè ghârrâ, Ka'. Asaka' nè. Mungkin bâdâ compo' mè' pola ta' nyaman bhâdhân. Asaka', nyandher ka bhungkana pao matè. Mangkana sènga' rèng toporo, pola sampèyan ghu'-lagghu' asaka', sènga' jhâ' nyandher ka bhungkana pao sampèyan. Ajiyâ, pas dâ' iyâ, mon. Nyarè bhungkana kurmis, Ka', èngghi. Insyaallah ghi' dâpa' ka roma lèkè èngghi. Ghi' mandhâr padâ lanjhâng omor. Amin. Ta' bisa omor nèka, ta' bisa prediksi. 4 bulan yang lalu ada pesawat Sriwijaya dari Cengkareng menuju Supadio, Pontianak. Nèka essèna 62 nèka orèng hat-sehat kabbhi. Anapa? Sudah rapid test antigen, sudah rapid test PCR, biayanya 1.200.000. Coma, makè ta' andi' panyakèt pesawat ghâgghâr. 62 nèka matè kabbhi. Pas ngoca' rèng toporo, "Ta' nyaman mon noro' pesawat, kana'. Ango' noro'a kapal mèndhâ ta' ghâgghâr." Awal Ramadan, kapal KRI Nanggala 402 dari Surabaya menuju Bali. Lakar kapalla nèka ta' ghâgghâr, kèng ta' nyoddhul ka attas kèya, Ka'. Sè katello' matè. Sè è attas ghâgghâr, sè è bâbâ ta' ka attas, Ka'. Matè kèya. Èngghi napa èngghi? Mon alabân malaèkat maot nèka adâ' sè ontong, è kamma'a bhâi kaulâ bân sampèyan mon dâpa' nèka matè. Alhamdulillah, nèka ghi' lanjhâng omor kabbhi, mandhâr ghi' tambâna omor sè barokah, mandhâr ghi' dâpa'a ka Ramadan sè bhâkal dâteng, sehingga kaulâ ajunan bisa nambâi ghânjhârân, bisa bânnya' atobhât dâri kasala'an dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, ketika kasaèan ka'dinto èghibâ asokkor ka Allah, maka nè'mat nèka bhâkal ètambâi. Allah sè ajhânjhi, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Ketika asokkor dâ' ka nè'matta Allah, maka bi' Allah nè'mat nèka bhâkal ètambâi. Tamba nèka bisa kalabân nè'mat sè padâ. Sehat, pas èghibâ asokkor, bisa saja jhân èpasehat. Otabâ tamba nèka bânnè kalabân nè'mat sè padâ, tapè kalabân musibah bi' Allah èpaèlang. Aslina andi' musibah, marghâ nè'mat sè bâdâ ètambâi, musibah bi' Allah èpaèlang. Bisa saja tamba nèka kalabân barokah. Napa? Ziyadatu khairin minallah. Mungkin sehatta pagghun, mungkin musibana pagghun. Kèng èpasajân semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kaulâ ajunan salamet dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma. Ana mè' ngabâs ka mantanna kabbhi, Ka'. Jhâ' lakar sanèka mantan nèka mon la jâgâ. Sampè' tokang fotona noro' bunte', Ka', èngghi. È lowar èfoto, mantan ka dâlem, ka dâlem tokang fotona. Ghu rè-marè sè èfoto, Ka'. Ghulâ è langghâr 2 jam satengnga, haram bâgi sèttonga adâ' moto sakalè, Ka'. Jhâ' lakar mantan nèka èdhâbuwâghi, mantanè orèng sè toju' ajhijhir duwâ', jawabanna è budi, "Ai fanzuruhuma." Coba tèngalè sè kaduwâ. Lebur ta' lebur? Lebur senneng. Arapa? Nèka ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tèngghu la kè' binè' sè car-pacaran pas asapèdaan, roba to' bong-embong, ghu ta' blengnget ajhâlingngaghi. Nèka ajhâlingngaghi mè' lebur. Anapa ibadah nèka? Kèng tanang negghu' tanang, tanangnga mantan lakè' negghu' ka tanangnga mantan binè'. Tasaqatat dzunubuhuma min baini asabi'ihima. Mon bâdâ rèng lakè' negghu' tanangnga sè binè', dhusa, sè pentèng bânnè dhusa rajâ, sè pentèng bânnè dhusa ka tatangghâ, ghâgghâr acap-capan padâ bân cap-capa aèng. Ronto dhusana. Mangkana pasar Kadungdung, pasar Bellângan, adhu, tèngghu bâgiyân rèng lakè' bân rèng binè', ghu ta' ètegghu' tanangnga sè binè' bi' sè lakè'. Ètanya'aghi, mè' ètegghu' tanangnga binèna, Ka'? Kèng dhusana la èghâgghâr, yâ? Bânnè, Lè', arè mon toro'aghi adâ' karèn pèssè sè abâlânjhâ èko. Kèng tanang negghu' tanang, tasaqatat dzunubuhuma. Amin, Allahumma. Mon sampè' rèng binè' nyèyom ka adâ' ka rèng lakè', bu, padâ bân nyèyom Hajar Aswad. Bânnè karo mantan anyar, mantan laju padâ. Embuk, bibbi, obâ, emba, padâ, bâ. Molaè dâri pangajiân saarè bâ lakè' ka kandhâng. Pan ètemmo bâ lakè' pas tegghu' cèthagghâ pasekken. Nawaitu nyèyom Hajar Aswad lillahi ta'ala, ko. Jhâ' toro'aghi mon ta' dâgghâ sobbhu. Apana polè bâ lakè' lakar bâk semmo celleng, asli cè' aswad jâ bhâi. Wah, mon sampè' rèng binè' mènta kaadâ' ka rèng lakè', bânnè karo Hajar Aswad, tapè padâ bân aziarah ka Mekkah bân ka Madinah. Ghâjâ, mon rèng binè' kèdingngaghi, Bu'. Bârânggi tempona angangè sè èfoto. Apa ghellâ' tempona aghâjâ ta' èfoto? Panangangè bhârengngaghi. Adâ' ente' èsinggung sè èfoto èngghi. Panangangè pa èbhârengngaghi. Ajâ sampè' kiamat korang samènggu angangè tho' ollèna jâ. Pa èkabellâ colong Tad Holil lèbâr nèngghi. Ajiyâ, pas ghi' aghellâ' sè afoto jâ. Ajâ ghu ta' foto nèngghi ollèna padâ bân sabi' lèndhung ko' jâ. Jâ' aghellâ' mon moto dhâggi' aghuli ollèna. Iyâ, terros sampè' aghellâ', ghu ta' mèrèng koccana bân cèthagghâ padâ ghi' noro' iyâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Jâ' bit-abit. Nah, pon, pon. Enten, mon celleng aslina kaè. Bâri' Photoshop bhâi dhâggi'. Mon sampè' rèng binè' mènta kaadâ' ka rèng lakè', padâ bân napa ghânjhârânna? Padâ bân aziarah ka Mekkah Madinah. Apal, Bu'? Oi. Mon rèng binè' mènta kaadâ' ka sè lakè', padâ bân aziarah ka Mekkah. Molaè dhi' kanto sè lakè' jâgâi dhâggi', Bu'. Ka', ngèddhâ kakè, Ka'. Abel. Enta cè' ngèddhâ, Ka', ko' terro mènta aterra, Ka', mènta. Dâ' emma', Lè', terro entar ka Mekkah Madinah. Mon sè lakè' jhâ' santrè. Nyambit sè lakè'. Apana polè karo ka Mekkah Madinah, Lè', makè ka Messèrè padâ pa amayu èko. Kol 11 sajâ, Ka'. Kol 2 pas jâgâ'ân polè sè binè', Ka'. Mon ta' cè' lessona pola jhâ' mangkat sakalèyan aghi, Ka'. Can sè lakè', "Mayu, mayu, mayu. Jhâ' molè pas neng dissa' èko." Sobbhu Masjid Tarhim, "Shalatu wassalamu alaik." Yang sè binè', "Oh, ghi' ta' abhâjâng pola jhâ' entar sakalèyan aghi, Ka'." Sè lakè' pas ghâr-ghâr-ghârân, adâ' lè' tombâs pesawat èko. Iyâ, mangkana jhâ' la ka Mekkah ta' nompa' pesawat, nompa' apa, Ka'? Mon alangngoy ghu dâpa'. Bâ mantanna mè' aghellâ', tokang mantan nèka. Bilâ sè èpakabin nèka? Ghilân rebbhâ. Abu', tello' la' najiyâ. Ghi' ta' pa-apa, Ka'. Jhâ' rèngan mantan nèka tojjhuna li baqa'i naslil anam. Ta' ènggi? Min a'dhami maqasidin nikah, tojjhuwân sè palèng rajâ akabin nèka ana'. Du'aaghi, mandhâr bânnya'a pottrana. Du'aaghi, Mbak Zuhriyah, mandhâr bânnya'a katoronanna. Mbak Zuhriyah, bân taon mandhâr rembi'â. Bân rembi', jhâ' ghellâ', Bu'. Amin. Bân rembi' mandhâr kembhârâ. Arab. Yâ, sè pentèng ana'na salamet, embung sehat, ghu pa-apa, Ka'. Cè' compo' ghulâ andi' tatangghâ andi' ana' 24. 24, ghulâ mèkkèr mon la 24 jhâ' ta' osa ajhân, Bu', asim bângalto ana'na èko. Ghâna kor ghâmpang ta' nadu'aaghi nèka mandhâr salameddhâ, mandhâr bânnya'a pottrana. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ana' nèka samratul qalbi, Ka'. Kabhunga'anna manossa nèka bhâkal samporna mon ana' nèka la kalowar. Mangkana ca'èpon ulama, "La tahsulur rahma illa ba'da tawallud." Parasaan nèserra lakè binè nèka samporna ketika andi' ana'. Ana' nèka buwâna atè. Mangkana ca'èpon ulama, tadâ' kasennengnganna rèng towa sè lebbi senneng kacuali kasennengngan sè ombâr dâri na' poto. Bhender. Tadâ' kasossa'an sè lebbi masossa ka rèng towa ètèmbhâng kasossa'an sè ombâr dâri na' poto. Èngghi napa bhunten? Adhu, mon ana' nèka saè, paghubân sennengnga rèng towa, Ka'. Sampèyan dhi' bhâreng marèna tarawih molè ta' bisa adârusan. Kèng ana' ngajhi è masjid èkèdhing monyèna. Cellep ta' cellep? Pabânnya'è biaya sampèyan sè mangajhi na' poto, kèng mon ana' ngajhi, adhu. Senneng, Ka'. Mon ana' nèka ta' osa kèng pas apal Qur'an, ta' osa kèng pas mondhuk 3 taon ta' lè-molè, ta' osa kèng pas Qur'an nèka èbâca kalabân lagu sè nyaman ro' jit-masjid, ta' osa. Kèng andi' ana' mennang juara sèttong è madrasah, embu'ung sè acarèta ka tatangghâ samènggu ta' marè, Ka'. Kèng mennang lomba juara tong, sè acarèta ka tatangghâ samènggu ta' marè. Entar ka rèng matè, "Tang ana' mennang ghi' bâri' malem." Entar ka arisan, "Tang ana' mennang polè, lambâ' mennang." Tatangghâ sè ngèdingngaghi taghâblengnget. Tatangghâ ta' bettha acabis ka kèyaè. "Èngghi, Kèyaè, ana'na bungano lakar mennang lomba ongghu." "Èngghi." "Lakar juara tong." "Èngghi." "Lomba napa, Kèyaè?" "Lomba ngakan kerupuk." Ana', Ka', ana'. Sanèka pon ana' nèka. Èpaghubân bhunga rèng towa. Mangkana du'aaghi mandhâr dhuli andi' ana'. Amin, Allahumma. Ana' nèka talè, ana' nèka panyekken, mantan nèka mangkèn bânnè coma kaduwâ nèka sè apolong, serrèng ghulâ ngabâlâ setiap acara mantan. Mantan nèka mapolong antara dua keluarga besar. Kalabân mantan terjadi mahram musaharah. Mantan binè' ka mattowa lakè' ta' bhâtal wudu. Mantan lakè' ka mattowa binè' ta' bhâtal wudu. Bahkan mattowa ka'dinto mahram mu'abbad ca'èpon fikih. Artèna kadhi napa? Mon bâdâ orèng akabin, "Qabiltu nikahaha." Kabin kona malem. Qabiltu saos. Kèng qabiltu nikahaha. Umpama ta' andi' jhudhu pas atellak mantan nè. Coma qabiltu. Ka sè binè' ghi' ta' nyeddhing, ka sè binè' ghi' ta' apolong tèdung. Kèng marè adhâbu qabiltu nikahaha ca'èpon ghellâ', langsung dhâddhi mahram mu'abbad bân mattowa. Mattowa nèka langsung mattowa saomorra, ta' ollè kabin saomorra, ta' bhâtal wudu saomorra. Sakèng dhâri sekkenna kaluwargana. Mangkana nyamaè mahram mu'abbad. Yâ kèng ca'na ghellâ' dhâbuna Kè Nur Kholis ghellâ', tè-ngatè. Akad nèka nèka tamaso' sè ongghuwânna dhâddhi ongghuwân, pè-apèna dhâddhi ongghuwân kèya. Masa' terjadi akabin nèka pè-apèna? Bisa terjadi. Karna sighat ijab bân qabul nèka ca'èpon ulama fikih, ta' kodhu dhâri mattowa ka manto, dhâri manto ka mattowa ijab qabul nèka èbâlik sighatta padâ sah. Dhâddhi mon pas bâdâ orèng na'-kana' ngodâ pas ngoca' ka rèng towa, "Ka', ana' kakè Fatimah rowa pakabin bân ko'." "Arapa, Ka'?" "Mas kabinna 50.000." Pas ngoca', "Iyâ, Cong." Langsung dhâddhi binèna, Ka', mon bâdâ orèng kaduwâ èyèddhing nèng. Jelas ènggi? Oddhiyaghi lagghu', Ka'. Na' lè bânnya' binèna ènggi. Apa cem-macem ènggi. Nèka makè en-maènan ongghuwân. Mangkana parlo èpadâpa' sareng kèyaè ghellâ' tako' terjadi è masyarakat, pas dhâddhi binèna ta' èpangghi. Karna sighat ijab bân qabul nèka bisa dhâri mattowa ka manto, bisa dhâri manto ka mattowa. Jelas ènggi? Nèka sekken bânnè karo mapolong duwâ' mantan. Bhisan mangkèn antara sè seppo bân sè seppo nèka mangkèn atarètan dhâddhi bhisan. Mangkana, bânnè pas bhâtal wudu, bhunten. Sehingga rèng seppo lambâ' nèka biyasana mon bâdâ mar-lamar, pastè biyasana dhâri bhisan lakè' ka bhisan binè' nèka èngèbâ'aghi lamaran sè anyama pelotan. Arapa mè' ènyabâ'aghi pelotan? Pelotan nèka artèna duwâ' kalowarga nèka ma'lè sajân atoktok, ma'lè sajân atarètan. Èngèbâi dhâ'ârân sè anyama tettel. Tettel nèka artèna duwâ' kalowarga nèka ma'lè sajân rapet, ma'lè sajân abhuntel. Pas èngèbâ'aghi jhâjhân sè anyama dudul, ma'lè saè, jhâ' salèng du-ngaddu, jhâ' salèng mamadul. Jhubâ' è bârâ' jhâ' paka tèmor, jhubâ' è tèmor torè jhâ' paka bârâ'. Pas èngèbâ'aghi wâ'-buwâ'ân sè anyama ghedhâng. Apa ghedhâng? Ghedhâng nèka ghed-sangghed bân dhâng-addhâng. Arapa mè' èngèbâ'aghi ghedhâng? Lè sekken, mè' ta' ngèbâ'aghi accem, bâ, cèlo' mon accem ènggi. Mè' ngèbâ'aghi ghedhâng. Sè lakè' mandhâr ta' abinèya polè. Sè binè' mandhâr ta' alakèya polè. Dhâddhi jhudhu èkabhântal patè. Sè lakè' santrè, sè binè' santrè. Kor sè lakè' ngastètè, sè binè' tè-ngatè. Insyaallah èpastè dhâddhi jhudhu sampè' matè. Amin, tè. Ènggi du'aaghi sanèka. Jhâ' ghulâ bân sampèyan katon nèka ngadu'aaghina. Mandhâr bi' Allah dhâddhi jhudhu sè langgeng dhunnya akhèrat. Amin. Mangkana ghedhâng-ghedhâng nèka filosofina ca'èpon ulama, tong-sèttongnga wâ'-buwâ'ân sè pan marè abuwâ, ta' abuwâ kèya, langsung matè. Nèka ghedhâng. Pao marè abuwâ, abuwâ polè ka' ènggi. Ghedhâng, bhunten, mon marè abuwâ sakalèyan, ta' abuwâ kèya langsung pas matè. Sè èarebbhâghi kala' ghedhâng èghibâ ka mantan, coma alakè sakalèyan, abinè sakalèyan pas èghibâ matè. Mangkana mon è taporo nèka bâdâ ghedhâng marè abuwâ, pas ghi' abuwâ'â polè nyolbu', pogher, Ka', ta' bârâs ghedhâng jiyâ. Jhâ' la obu bhâi. Mandhâr mantan nèka bi' Allah èpadhâddhi kalowarga sè saè. Amin. Sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Pon, nèka sè nomer sèttong, abâli ka adâ' polè. Napa sè nomer sèttong, Ka'? Èlang. Dulat. Cè' lebura pangajiân dinna', ghi' ta' toron la èlang kabbhi, iyâ. Sè partama, bâdâ empa' parkara. Pasèra orèng sè èparèngè empa' nèka bi' Allah bhâkal èpasaè è dhunnya, èpasaè è akhèrat. È dhunnya bhâkal senneng, è akhèrat bhâkal maso' sowarghâ. Pasèra sè partama? Qalban syakiran. Orèng sè bi' Allah èparèngè atè asokkor malolo dâ' ka nè'matta Allah. Nèka samporna manossa nèka. Dinah makè dhunnyana dhiddhi' kor sokkorra bânnya', samporna. Makè la dhunnyana bânnya' kèng mon sokkorra tadâ' mala korang, malarat aslina nèka. Jelas, ènggi? Jelas? Nèka empa', Ka'. Sèttong saos la sajjhâm korang dhiddhi', ènggi. Dhâddhi nèka dhâggi' mon èbahas kabbhi marè kol 3 nèka. Ta' napa, Ka', ghi? Sampèyan lèngghi sampè' kol 3 nèka kowat, ghi, na? Oh, iyâ lèngghi ca' ghuliyân sampè' kol 3, Ka'. Sapora ghulâ torona molèya ka adâ', ènggi. Nyangghu ta' bâgi lagghu ghulâ, ènggi. Ghânèka pagi ghellâ' ka Bhângkalan, ka 10, pas ètelpon. "Ta', pangajiânna kèdhi' ba'da maghrib." "Ongghi, sè pentèng ba'da maghrib, ghulâ siap sebelum maghrib bâdâ è tempat." Alhamdulillah, kol 5 la bâdâ Kedungdung. Maghrib bâdâ è ka'dinto. Alhamdulillah, dâgghâ kerrèng sadhânte', Ka', ongghâ kol 10, ghulâ korang dhiddhi' ghi' bhuru ènggi. Kèng ta' napa, sè pentèng kabâdâ'ân ngajhi mandhâr bi' Allah, maso'a ka rahmatta Allah kabbhi. Sadhâjâ mangkèn sè lèngghi nèka èsapora dhusana kabbhi. Barokana aghili dâ' kamantan secara khusus, aghili dâ' kaulâ ajunan secara umum, sehingga sadhâjâ sè hadir termasuk orèng sè tekka hajat, salamet dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin, Allahumma. Yang pertama, qalban syakiran. Atè sè asokkor ka Allah. Itu sè pertama. Sè nomer dua, wa lisanan dzakira. Lèsan sè ahli adzikkir dâ' ka Allah. Mon lèsan ahli adzikkir, maka manossa nèka bhâkal èpasamporna'a è dhunnya sampè' ka akhèrat. Allah nyebbhut kalimat dzikkir è dâlem Al-Qur'an nèka èlang-ulang. Kèng ca'èpon mufassir, dzikkir nèka è Al-Qur'an bâdâ tello' ma'na sè adâ-bidâ. Bâdâ dzikkir nèka sè ama'na pidato otabâ khotbah, nèka sè èmaksod dhâbuna Allah, "Idza nudiya lis-sholati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillah." Dzikrillah sè èmaksod ayat ka'dinto, khotbah atau pidato. Bâdâ dzikkir nèka sè ama'na dzikkir hakikoh, enga' ka Allah, otabâ dzikkir bil lisan, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Nèka sè èmaksod ayat, "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Bâdâ dzikkir nèka ama'na èlmo. Nèka sè èmaksod ayat, "Fas'alu ahladz dzikri in kuntum la ta'lamun." Dzikkir sè kamma saos, baik dzikkir sè èlmo, baik dzikkir sè hakikoh, otabâ dzikkir sè pidato, kaulâ ajunan, mon tello' nèka èkandi' bi' kaulâ ajunan, insyaallah kaulâ sareng ajunan ka'dinto dhâddhi orèng sè salamet è dhunnya, langkong-langkong è ajunan Allah. Amin, Allahumma. Pon, dua. Sè nomer tello', "Wa badanan 'alal bala'i shabira." Bhâdhân sè mon èparèngè musibah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka sabbhâr. Èpangghi jhâ' sabbhâr. "Idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi." Ketika mendapatkan musibah, maka èpabâli ka Allah. Lèsan adhâbu, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Dhâddhi, inna lillahi nèka bânnè karo kapatèna tok, makè tapakpak padâ, Ka'. Kèng jhâ' ammèghân tako' bânnya' tamoy, ya. Artèna, kalau ada musibah, sebisa mungkin musibah nèka jhâ' la-kabâlâ ka manossa. Tako' kaulâ ajunan termasuk orèng sè aserro. Tapè kan sakadhâng kan tabâlik kaulâ bân sampèyan. Mon senneng ta' asa'-kasa'. Kèng mon sossa sadhisa tokang kabbhi. Èngghi napa èngghi? Coba pas nemmen padi, pas nga' ri'-bâri', pas padi ta' èteppanè ojhân. Adhu, kasèp kadâ', haram, rogi ko. Ongghuwân, Ka', billahi 3 juta lè' mon ta', adhu, aleddhu' billahi namon rogi. Pas coba padina jhulu', pas èjhuwâl ollè pèssè 30 juta. Pas tatangghâ tanya, "Ka', masè koca' sè ajhuwâl padi ontong, Ka'?" "Yâ, ollè saroko'an, Lè'." 30 juta saroko'an. Yâ, mon pas 30 juta èkaroko' maghi bibir dhâddhi bâjhân, Ka', èngghi. Jhâ' 30 juta èngghi. Sanèka la tor-kadhâng manossa nèka ketika nè'mat ta' asa'-kasa', ketika musibah sè èkabâlâ. Padahal aslina mon nè'mat nèka, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Nè'mat nèka papaddhâng, sè pentèng bânnè niyat pamer, tapè niyat asokkor dâ' ka Allah. Musibah ampet kabâlâ ka Allah. Insyaallah bi' Allah ètolongè kaulâ ajunan. Qalban syakiran, wa lisanan dzakiran, lèsan sè adzikkir, wa badanan 'alal bala'i shabira. Bhâdhân sè mon èteppanè musibah, sabbhâr. Pas sè nomer empa' dhâbuna Kanjeng Nabi, pasèra orèng sè bhâkal bhunga è dhunnya bân è akhèrat bhâkal maso' sowarghâ, è akhèrat bhâkal senneng jhughân. "Wa zaujatan shalihatan." Nèka sè nomer empa'. Pasèra? Orèng sè bi' Allah èparèngè kalowarga, orèng lakè' sè èparèngè binè, binèna shalihah. Orèng binè' èparèngè lakè, lakèna sholeh. Bânnè sholeh nyamana, Bu'. Sholeh orèngnga, makè nyamana sholeh mon ka masjid mangkat dhi-budhi molaè dâ'-adâ' sandal ngibâ sè ghântengan, jhâ' kabin makè sholeh. Artèna? Atèna bhâghus, aghâmana beccè'. Sè binè' shalihah, sè lakè' sholeh. Du'aaghi sè kadhuwâ mandhâr teppa'a ka rèng lakè' sholeh. Amin. Mandhâr teppa'a ka rèng binè' shalihah. Amin. Sè lakè' lakè' ongghuwân. Amin. Rajulun mudhakkarun, sè nyandher ka dhâbuna Allah, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Sè binè' du'aaghi mandhâr dhâddhi orèng binè', sè binè' ongghuwân, sè nyandher ka dhâbuna Allah, "Fas-shalihatu qanitatun hafizatun lil ghaib bima hafizallah." Sè lakè' imam, sè binè' ma'mum, sè lakè' ngajhâk ka lan-jhâlân Allah, sè binè' atoro' oca'. Karna mon takalèro, sè lakè' ngoca', sè binè' ngoca'è. Sè lakè' malaè, sè binè' malaè. Bâdâ napa tadâ' nèko? È Durjan. Mane kanto balambâ'. Èngghi napa èngghi? Yâ, ghu samar, ka'nèka potongan maghi sèttong, ghu bâdâ sè lempo. È kamma bâdâ sè lempo? Sampèyan jhâ' maghi sè neggu' mik kèpa' èngghi. Mangkana rèng lakè' nèka ca'èpon WHO, rèng lakè' nèka pastè lebbi bânnya' matè kaadâ' ètèmbhâng rèng binè'. Èghu, ta' po-lempo buk-tèbuk sè èantar. Anapa bhidhâna? Rèng lakè' rè, Ka', mon andi' masalah, èampet, peggel ghi' lagghu', ètahan è jâ-kajâ sampè' ka lem-malem. Ghi' è jâ-kajâ ghi' ta' èpakalowar, sè ghi' lagghu' ghi' ta' marè, lem-malem ètembhung polè. Mon kasenten, peggel mangkèn, aleddhu' mangkèn. Ghighirâ sè lakè' tadâ', pèrèng èbhântèngngaghi. Èngghi napa èngghi? Sè nomer duwâ', rèng binè' nèka mè' bânnya' tahan ka panyakèt, rèng binè' nèka mempunyai masa menstruasi, masa haid. Jadi, racun tubuh itu dikeluarkan bersamaan dengan darah haid. Rèng lakè', dimma bâdâ rèng lakè' haid? Mè' ta' Jum'at, Ka', mèra lè. Ina ghi' tètè konco' mon terro mèra. Èngghi napa èngghi? Adâ' rèng lakè' nèka rèng binè' ètto'. Mangkana rèng lakè' nèka lebbi bânnya' matè kaadâ' ètèmbhâng rèng binè'. Nèka WHO, dokter dunia yang menyatakan. Ta' osa ka dokter dunia, tèngghu è toporo nèka. Kamma bânnya' rèng lakè' randhâ bân rèng binè' randhâ. Rèng lakè' mè' randhâ colo' jâ. Napa mon rèng lakè' nyaman? Duda. Jâ ghu ta' bhâsa kerrèn, Ka', duda jâ, Ka'. Bânnè bhâsa kantor, Ka'. Èngghi la ka iyâ, rèng lakè' sè tadâ' binèna bân rèng binè' sè tadâ' lakèna kamma bânnya'. Bânnya'an rèng binè' sè tadâ' lakè, dâ' emma, matè. Kèng coma tinggal, maghi la pandâ' omor, sè pentèng salamet, Ka', jâ' sè èdhântè' karo patè, ta' èngghi? Ka patè nè ghulâ bân sampèyan ta' tako', èngghi ta' bângal. Tor kadhâng ghulâ bân sampèyan mon èkandhâi patè tako', padahal sè tako' mon ta' tè-matè. Dâ' emma mon ta' tè-matè, Ka'? Apa kalakowa? Èngghi mon ghi' omor 50, pa' teng-teng, 40 abinèya polè. Kèng mon la omor 120, è compo' ghulâ andi' tatangghâ omor 140. Bân ngatèla' mayyit èosong, bilâng ko' sè èosong ka kadhâ'. Èkèr-pèkkèr bi' ghulâ ongghuwân, jâ' rèng nèko TV mata rabeng, ngakana ta' bisa. Bhâdhân ngoronyo kabbhi. Tèdungnga bân babinè' setrum, tadâ'. È kan ta' setrum mon la towa, Ka'. Serrèng ghulâ ngabâlâ mon pangajiân mantan, tèngghu mon bâ' lakè' ghu ta' tèdung è langghâr, babinè' melkot è dâpor. Ètanya'aghi, "Mè' ta' apolong, Pa'?" "Adhu, mon la towa dâ' bâdhina, Cong." "Iyâ, mè' ta' la apolong, Pa', dâggi' pan la apolong ta' la madâ' remma dhibi'." Babinè' nyambit, "Mon la towa lo' bisa, Na'. Orèng mon la towa jâ kerso'." Kerso' dâ' remma bhâi, kerker jâ ta' maso'. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? La wa zaujatan shalihah, rèng binè' shalihah. Kadhi napa okorra rèng binè' shalihah? Atoro', ato'at ketika èator dâ' ka lan-jhâlânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rèng lakè' shaleh mampu ngèbâ. Masalah kèng rumah tangga bâdâ tokar nèka bânnè pas okoran sholeh ta' sholeh. Ta' osa rèng tanè, makè la kèyaè atokar kalowarga nèka, biyasa. Èngghi napa èngghi? Kèng coman mon kèyaè nèka mon atokar è lowar èpamarè ka lem roma. Ghulâ bân sampèyan mon atokar è lem roma acerrèng kalowar. Mon èroca' sa'-kassa' sajân kajâ. Ambu lè' todus, torot dina, todus yâ, lè' kèdhing arapa èko? Enga' radio rosak, èpatè'na ta' bisa, èkènè' jân rajâ. Carana, torot. Dâggi' pan setrum tadâ' èlang dhibi'. Jhâ' lajânè, jhâ' jâwâb, jhâ' sambit. La neng-enneng dâ' èka èngghi. Pola ta' bettah ngallè ka jhâlâ' sampèyan. Dâpa' ka jhâlâ' pas ètelpon, "Kakè, Ka', korang ajhâr, ngoca' ghi' ta' marè nyèmpang." Jhung ghâmpangan mon ghighir dâri HP jâ, Ka'. Angka' HP-na sabâ' ka jhâuna pas dina ko'-roko'an. Kapan la roko' tadâ' pas kala', "Anu, lè' ghâ'-megghâ' ta' jellas, bâli'i polè, ko'." Ma' lè la ngabu kèngghi. Jhâ' lajân, Ka', mon èlajân bi' sampèyan, sè partama, ta' kèra mennang. Ta' kèra mennang. Sè nomer duwâ', kèdhi' jhâ' bhutowa malarat, Ka'. La, ta' parcajâ sampèyan. Adhu, panèdhulit pas melkot dhuk tèmor, Ka'. Èdulid polè, pas napang. Adhu, kapan napang jiyâ pas ghârrâ. Ca'na sè lakè' padâ remma'a mon dâ' iyâ rè ko. Sè lakè' pas ghâr-ghârâ, dâ' padâ napang tango abinè bârâkah èbâ lambâ' èko. Èngghi napa èngghi? Jhâ' lajân. Mangkana è compo' ghulâ ka nè'-binè' mon malaè, pas nè'-binè' bhâsana tèngghi, ambu ghulâ, Ka'. Èterrossaghi lagghu'. Lagghu' malaè polè, bhâsana pas tèngghi polè, ambu polè, èterrossaghi du malem. Bânnè kèng tako' jhâ' ghulâ rèng lakè', Ka', èngghi. Kèng nabâng aman. Dhâggi' molaè dhi kanto jhâ' bhutowa, ta' rajâ lako ghulâ, Ka', èngghi. Tinggal atanya, "Ennèng ngèddhâ, Lè'?" "Èngghi, anapa, Ka'?" "Mon ennèng tèdung, ya' kacongnga ngèdhing, Ka'." Aslina, Ka', rèng lakè' nèka mon sabbhâr andi' binè bânnya' dhâbu, rèng lakè' nèka kor sabbhâr, nèka ca'èpon ulama èkatèngghi dârâjhât. Amin, Allahumma. Bâ mè' amin kabbhi, bânnya' sè calèbèr. Ompama teppa' pasabbhâr, èkatèngghi dârâjhât. Sampè' neng kètab èdhâbuwâghi, bâdâ sèttong rèng lakè' nèka mon nyarè kaju, macan sè ngèbâ'âghi kajuna. Ulama laèn ghetton, andi' mal-amalan napa? Bânnè mal-amalan, kèng andi' binè è romana calèbèr. Sè lakè' sabbhâr ta' alabân sakalè. Sè lakè' nèka dârâjhâddhâ bi' Allah èpamolja, sampè' sadhâjâna makhluk Allah tundhu'. Bahkan Imam Ghazali adhâbu, "As-sabru ala lisanin nisa mimma yumtahanu bihil auliya." Mon bâdâ orèng lakè' sabbhâr ka lèsanna orèng binè', nèka bânnya' cobâ'ânna para wali-walina Allah. Artèna, è zaman Imam Ghazali, bânnya' orèng lakè' èangka' dhâddhi wali, kèng marghâ sèttong alasan, sè binè' calèbèr, sè lakè' sabbhâr ta' alabân sakalè. Bânnè kèng adzikkèr, bânnè kèng jâgâ malem, kèng sè binè' calèbèr, sabbhâr sè lakè', èangka' sè lakè' dhâddhi wali bi' Allah. Mangkana mon sampèyan andi' binè calèbèr, man-paèman, Ka'. Pola sampèyan kèng wali, yâ. Yâ, palè torot. Yâ, palè torot, ètorot, ghu ta' dhâddhi wali morid lèka, Ka', èngghi. Pola ana' pa' lècak, èngghi. Èngghi, mangkana Sayyidina Umar nèka messen ka Abi Dzarrin, "Sènga' Abi Dzarrin, rèng binè' mon ghighir, jhâ' lajân." Arapa? Rèng binè' ghighir jâ bânnè kèng aslina, bânnè kèng ahli ghighir, bânnè kèng hawana lesso. Polana rèng binè' jâ è roma jâ alako mangkèla kalakowan nè'-kènè' ta' rè-marè. Èngghi napa èngghi, Bu? Nè'-kènè'an kèng ta' rè-marè, sapowan bâ-kombâ ra-kora. Mangkana mon ta' sala, sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' tello jus ta' ambu sakalè. Bânnè, bânnè kanto, Ka', è compo', Ka', èngghi. Bânnè sampèyan, Bu, bânnè, bânnè sampèyan. Orèng. Ayo, mon sampèyan orèng. La coba, pas roko' tanya'aghi, "Lè', dâ' emma roko', Lè'?" "Ta' masè bâdâ dinna' rè, pola kakè saarèng ghessin." Anyabâ, Ka'. "Jhâ' kakè, Ka', jhâ' karo roko', Lè', katanya'aghi ka engko', mon sarè dhibi' arapa, engko' mon ngènjhâm kodhu man-ngènjhâman roko', jhâ' karo ngènjhâm kor kèkè bâ ka dâpor." Kerrèna arapa, Ka', rèng binè' ra-kora ghi' ta' marè, bâ-kombâ ghi' ta' èkalako, dimma sè ghi' asapo'na, dimma sè ghi' ana'na, jhâ' karo roko', Lè', kennaghi engko' sanyar, ala mon sarè dhibi'. Rèng lakè' karo mèkkèr colong tako' ta' ngokos. Kakè jâ roko', roko' Surya. Surya ghân 18.000, Ka'. 18.000 jâ mon kabelli jhuko' karo kèng, bânnè karo kèng kakè makè la budhung terros sakèya. Rèng binè' è dâpor jâ ka bârâ' ka tèmor, kalo' ka dâjâ mon èpalanjhâng dâpa' ka Sumenep kèng ta' mèkkèr. Jhâ' karo tanya'aghi roko' dâpa' ka Sumenep, apa. Pala bâdâ ta' la bâgi, pala tadâ' ta' tao kowa. Kèng tapè ca'èpon Sayyidina Umar, "Dinah jhâ' lajân, makè bânnya' dhâbu jhâ' lajân. Rèng binè' nèka kèng hawana lesso. Lakonè ta' rè-marè è compo', Ka'." Ca'èpon Sayyidina Umar, "Sènga' Aba Dzarrin, jhâ' sampè' lajânin rèng binè' ngoca'. Rèng binè' jâ lakona ta' bu-ambu. Rèng binè' jâ alako molaè jâgâna tèdung sampè' tèdung polè alako tho'. Tèdungnga ghi' èkalako bi' kakè, ko'." Dhâddhi tinggal, sè penting bisa nahan, insyaallah keluarga nèka bhâkal saè. Adâ' keluarga sè ta' atokar, adâ' keluarga sè tadâ' masalah. Tapè ca'èpon ulama, ketika terjadi masalah, èpakon patang tèmbhâng. Ca'èpon orèng teporo, jhâ' sampè' gara-gara ojhân saarè, nèmor sataon èpaleddhuk. Jhâ' sampè' gara-gara sala sakalèyan, kabhâghusân sè nya'-bânnya' pas tadâ' artèna, pas èèlangngaghi. Tokar wajar, sala paham biyasa. Ta' padâ pendapat nèka kodhu, karna laèn orèng, laèn pèkkèran. Tapè ketika ka'dinto ètangghâbi kalabân kasadaran, sadar jhâ' sè lakè' manossa, jhâ' sè binè' manossa, manossa nèka kennengnganna sala, kennengnganna loppa, insyaallah ta' kèra sampè' dhâddhi parkara rajâ. Karna tokar nèka è dhâlem rumah tangga nèka bhuto. Napa intina tokar, faidana tokar? Tokar è dhâlem rumah tangga nèka faidana nyar-nganyarè parkara sè laju. Mantan nèka mon la mantan laju nèka sengka. Bi' Allah pas èpatokar. Kapan marè atokar pas anyar polè, nèser-nèser polè. Èngghi napa èngghi? Èngghi, kerrongnga ketika jhâu kèr-pèkkèran polè. Setrum masa ta' polè. Ongghuwân, ongghuwân, ta' parcajâ tanya'aghi ka po-seppo nè. Sampè' sè lakè' pan marè atokar, sè nyapa'a ka sè binè' ta' tao. Andi' ana' lèma', kèng marè atokar, sè nyapa'a ta' tao, ghu ta' padâ bân mantan anyar dâgâ. Engko' dhâggi' dâ'-adâ' ngoca' apa, yâ? Dâpa' ka romana sè lakè', kadhâri terro nemmo marghâ sè nyapa'a, pè-apè nyarè senter. Kèng kadhârina ghupo sè nyarè senter, senter sambi ètegghu' èsenterraghi. Dâmma lè' senter ta' masè bâdâ dinna' rèya, èko. Sè binè' nyambit, sè ètegghu' jiyâ bikinna matana. Artèna, tokar nèka penting untuk nyarè-nganyarè parkara sè laju. Kèng makè tokar nèka penting, jhâ' atokar tho'. Patambu sakalè. Du'aaghi mantan, mandhâr bi' Allah èpandi'â sempa'. Qalban syakiran, amin. Wa lisanan dzakiran, amin. Wa badanan 'alal bala'i shabira, amin. Wa zaujatan shalihatan. Sadhâjâ mandhâr padâ andi' atè sè asokkor, lèsan sè adzikir, bhâdhân sè sabbhâr ka musibâ, andi' kalowarga sè saè. Sè lakè' andi' rajhi shalihah kabbhi. Amin. Sè binè' rakana rèng lakè' sholeh kabbhi. Amin. Allahumma. Para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa'. Korang, Ka', ghi? Èngghi, bisa ngonjhâng polè, Ka', èngghi. Nyo'on sapora manabi bâdâ bhâsa sè kasar, bhâsa sè ta' parjhughâ, sè kalèro. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', asli kabhendherran ka'dinto fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi bâdâ sala dâri sè èpadâpa', kasala'an ombâr dâri kabudhuwân bân kaèndhângan bhâdhân kaulâ. Nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Burung beo, burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Akhiran. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngèrèng pas tutup kalabân du'a. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdasy syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma allif bainal arusain. Allahumma allif baina Ustadz Muhammad Taufik wa zaujatihi Zuhriya. Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Sayyidina Adam wa Hawa. Wa allif bainahuma kama allafta baina Sayyidina Ibrahim wa Sarah. Wa allif bainahuma kama allafta baina Sayyidina Yusuf wa Zulaikha. Wa allif bainahuma kama allafta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatal Kubra. Wa allif bainahuma kama allafta baina Sayyidina Ali karramallahu wajhahu wa Fatimataz Zahra. Warzuqhuma auladan mubarakin. Warzuqhuma auladan salihin. Warzuqhuma rizqan halalan wasi'an mubarakan katsira. بغير تعب ولا مشقة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل دعاءنا كما تقبلت دعاء نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ببركة أسرار الفاتحة. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.